Campos Betty me la quitaron también hace 2 años. Ah, ¿sí? Pero con 5 euros. ¿Otro abrazo? No, ahí fue allá. La gente está Un poniendo... abrazo, no. Ahí fue ya, entré en el control ese y digo, para una salchicha y un Coca-Cola. Claro. Con la crisis se está poniendo muy cariñosa la gente. No había crisis. Cuando me la quitaron fue en el 2004, que lo tengo apuntado. Ay. No hubo crisis. Si te lo encontraras delante tuya, ¿qué le dirías, Risita? Has comido por mí. Sinvergüenza, cabrón.